Kiban geupeugah lé Rasulullah, "Faqad bari'a zimmah Muhammadin yaumal qiyamah." Lôn hana lôn tanggong jaweueb keu hamba Allah adak kapeugah droe keu umat lôn, "Saya melepaskan tangan. Mohon maaf, wahai hamba Allah. Lakée meu'ah, hai umat meutuwah, lôn hana pat lôn bantu ureuëng hana seumayang." Berarti pengkhianatan dalam sembahyang nyoe rayeuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa fakir miskin dan aneuk yatim nyoe rayeuk that pembahasan dalam Al-Quran? Memperingati buleuen Maulid adalah memperingati hari kelahiran seorang yatim yang namanya Muhammad. Karena kedatangannya lah sehingga kita merasakan bahagia dalam dunia. Uroe 12 Rabiul Awal adalah uroe aneuk yatim. Nabi Muhammad trok u dunia tanpa ditemani oleh seorang ayah. Tak lama setelah itu, genap usia 6 tahun, ibundanya menghadap Allah. Ikeue mata Rasulullah meuninggai Siti Aminah watée woe jak ziarah kuburan bapaknya. Beudôh dari Mekah jak u Madinah, perjalanan dari Madinah. Lheueh neuklik Nabi neukalon. Watée neukalon lé Nabi kon ayah, batée nisan nyang neukalon lé Rasulullah. Sekian lama Rasulullah neupendam rasa cinta ingin bertemu dengan seorang ayah, tetapi yang beliau lihat hanya batu nisan. Jeurat nyang geukalon, geupeutunyok lé Aminah, "Neuk Muhammad, nyoe keuh nyoe kuburan ayah gata." Neubeudôh Nabi neuplueng, neuéh, neuwa batée jeurat, ié mata brét prok rhot. Nyan keuh jeuet sakét até teudeungoe. Meunyoe na ureuëng peugét macam-macam, na ureuëng kureueng aja, tagusuk dada, roh tagusuk dada. Meunyoe droeneuh umat Nabi Muhammad, pakon syedara meutuwah? Geutanyoe bak tapeugét Maulid, galak, meunyoe na ureuëng peuhina Nabi Muhammad, beungéh, sedangkan siang dan malam kita mengkhianati Rasulullah hana tapeugah. Seumayang tan, peue hana roh tanyoe pengkhianat? Hana roh tanyoe ureuëng peuhina Nabi? Nabi uroe malam neupeugah, "Ummati, as-salah, hai umat lôn, neuseumbahyang, meunyoe hana, hana pat lôn tulông singoh. Lôn sayang lôn keu ureuëng droeneuh." Bahkan Nabi neupeulahé beurita. Peue lahé Nabi neupeulahé beurita? "Man tarakatis salati amidan, faqad akhta'a tariqa ilal jannah." Siapa saja yang meninggalkan salat secara sengaja, inong dan agam nyang han tem seumayang, ka lheueh neukada, ka lheueh neutinggai, han neutem kada, neumaté tanpa seumbahyang. Kiban geupeugah lé Rasulullah, "Faqad bari'a zimmah Muhammadin yaumal qiyamah." Lôn hana lôn tanggong jaweueb keu hamba Allah adak kapeugah droe keu umat lôn, "Saya melepaskan tangan. Mohon maaf, wahai hamba Allah. Lakée meu'ah, hai umat meutuwah, lôn hana pat lôn bantu ureuëng hana seumayang." Berarti pengkhianatan dalam seumayang nyoe rayeuk that. Bahkan na bak hadis nyang laén Nabi neupeugah, "Farqun bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafé ngon Islam bak seumbahyang. Meunyoe bak puasa, Yahudi bunoe tapeugah uroe Asyura pih puasa. Meunyoe meuseudeukah na ureuëng-ureuëng laén cit. Adak bak agama laén na cit tolong-meunolong. Nyang hana bak agama laén tok seumbahyang. Itanyoe tabuka aurat siang dan malam, taduek bak keudè kupi, tanonton boh ban sampoe singoh beungoh. Pajan taseumayang, nyan hana tapeukhianat Nabi nyan? Hana roh tanyoe ureuëng khianat nyan? Tolong sadar, syaitan akan selalu berusaha geutanyoe nyoe beujeuet keu asoe nuraka. Deungon memperingati Maulid Nabi bak malam nyoe, tameudoa bak Allah, daripada kegiatan nyang tanyoe lakukan, mulai daripada bunoe uroe sampoe ngon malam sanyoe tasanton para yatim dan piatu. Seumoga Allah rahmat nyoe neubri keusadaran keupada geutanyoe, beuna manfaat keupada keubaikan dalam keubaikan keupada ahli keuluwarga tanyoe. Dan tameudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, kami memohon kepada-Mu, ya Allah, hilangkan rasa kebencian daripada hamba-Mu yang mereka selalu saja ingin menyakiti rasul-rasul-Mu. Ya Allah, neupeujiôh jih nyan beungéh keu kamoe, ya Allah. Keu masalah hana iteurimong, ata kamoe peugah hana masalah, tapi bék mita-mita paké, ya Allah. Dan nyoe keuh nyoe, hai Teungku meutuwah, bék salah neumuphom haba liberal. Bék salah tamuphom lé geutanyoe ureuëng yang dia sebenarnya ingin menyakiti Islam dari pihak-pihak dalam. Islam, sunat dalam Islam, dalam kitab fiqah neupeugah, tabuka prang lam sithon sigoe, hana ijak kafé u gampông tanyoe, geuyue asah parang, geuyue jak u gampông jih. Kafé teuh, kafé harbi, kafé musyrik, geuyue geureutak uroe dan malam. Sithon sigoe jak prang. Pakon? Ngat lahé keukuatan, supaya mereka jangan menanam kebencian bagi mereka yang ingin mencintai Islam. Peuleumah keukuatan. Ata nyang na dalam kitab nyan, Teungku, peurintah nyan, ramé-ramé pakat li. Hanjeuet na lagée nyan. Hanjeuet nyan beurojéh bak masa Rasulullah. Nyan peumahaman-peumahaman lagée nyan payah dihilangkan. Nyang disayangkan, nyang tukang peugah nyan juga geutanyoe-geutanyoe nyang mantong sadup rakaat seumahyang. Padahal, efek daripada geutanyoe hana tapeubuet lagée peurintah Allah, lagée peurintah Rasulullah, lagée arahan nyang na dalam agama, peue teuma efek han tatem jalani. Nyoe lagée uroe nyoe, Teungku. Perancis berulang kali sudah dia menyakiti hati ureuëng Islam. Itanyoe tapeugah benci keu kafé, ya kafé mantong tajieb, ikée sampai keu maté kok kujieb ya. Hana peugah lé-lé merek, kutupu nyan ié jih, han kujieb. Oh, ka panitia tanggung jaweueb, hana kujieb. Ilong meunyo ka bungéh-bungéh biet-biet, bék lé-lé merek. Ié thot simantong. Oh, ka panitia. Cok. Ié droe ku ié dara na meuneumbloe, hana meudeh kan teupeu sigoe-goe kujak kan neumbloe neupeuseunang até ku. Jadi bék siteungoh-siteungoh keudeh. Meunyo teukeudi lagée nyan Nabi, ka keuh bék lé tasôk bajée ka takafé peugét. Nyoe keu nyoe bangai, deh tapeucarông, teungingi. Nyoe dub ka maju nanggroe, bajée tan tateuoh cok lom. Jak sikula han sép di gampông, u luwa nanggroe. Woe inan, baot di tangen han jipeugét. Alasan hai teubiet merek lah macam lah. Itulah yang dikatakan kita lemah dalam memahami ekonomi. Kafé diusaha direuleuh agama tanyoe, nyoe keu nyoe lôn pakat. Diôk sagai dan lôn malam nyoe hana peureulée ureuëng droen lakée terima kasih bak lôn. Nyang kubi buet malam nyoe lôn lah berterima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, gurée-gurée banmandum, dan semua elemen masyarakat, khususnya para pemuda. Saya berterima kasih, beribu-ribu terima kasih nyang ureuëng droen malam nyoe ka neubantu lôn. Peue teuma kamoe bantu droen, Abiya? Neutem mé aneuëk miet nyoe siat u meulasah nyoe, maka hana meutamah jra lôn untuk lôn jak lôn treun lam gampông, lôn jak data aneuëk yatim nyang na di Aceh. Peue tujuan mandroe nak data-data aneuëk yatim, wah bileueng-bileueng droe ku. Thot tham. Putra teuma nyang ka jeuet that masalah, lôn peunak bileueng aneuëk yatim piatu nyoe, beugöt. Mangkeupeue na mana bileueng-bileueng awaknyan? "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah akan geuteumanyong, padum droe aneuëk yatim, padum droe fakir miskin, kiban geutanyoe tahadapi aneuëk yatim, kiban geutanyoe tapeutimang fakir miskin, watée geutanyoe na dalam dunia. Ilong paleng kureueng, até geutanyong lé Allah, padum droe aneuëk yatim nyang ka turi droe keuh? Kuteupue peugah, malam nyoe na 14 droe. Kutuléh, ya. Nyan lôn jak uroe malam. Ilôn syarat nyan sagai, lôn jak bileueng awak nyoe. Em, nyang hana péng inan gampông nyan hana peue-peue, kumé péng jinieng. Sabab inoe ulée glé ka bi papa dulu. Habéh neupajoh tukoe u. Habéh gasien ureuëng droen seulama corona nyoe. Nyan ban ka akhlak teuh. Lôn berterima kasih kepada para pemuda nyang ka neuhadirkan awak nyoe, ka neubantu lôn. Ilôn hawa lôn sipeue sagai, nyoe keu nyoe lôn peubuet ubé-bé. Nyoe teungoh lôn mulet-let deungon masa. Teungoh lôn mulet-let deungon kesibukan nyang leubeh rayeuk. Paleng kureueng lôn rumpok geusuek ulée lôn meu'ah desya ngon awak nyan sigoe seumeu udeb lôn ka jeuet. Kadang hana lôn rumpok lé jak ukeue. Ngon aneuëk yatim inoe gampông nyoe ka lheueh meurumpok malam nyoe. Nyang susah lôn, meunyoe geutanyong lé Allah Taala deungoe, lôn tanpa jawaban. Sedangkan Itu sudah terbukti dalam Al-Quran. Allah Taala geuteumanyong. إن الله وملائكته يصلون.